Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Djabièrnè anochi shete di yüni den un entertainment center kompletamente yen a tuma lugá e kompetensia di baile di Weganan Eskolar 2024. E anochi aki a traves di vários forma i estilo di baile e muchanan i hóbennan a subi esenario i a ekspresá nan abilidat, talento i kreatividat ku bailenan tradishonal te na bailenan moderno. E anochi aki tambe anunsiá un kategoria nobo di weganan eskolar baile, ku ta e kompetensia entre e maestronan di kada skol. Akinan e maestronan a subi esenario yená ku inspirashon ku presentashonnan bunita, kolorido i edukativo. Prome Minister tawata presente na e aktividat aki i hopi orguyoso di mira tantu talento entre nos hóbennan i dosentenan. E mandatario ta felisitá Minister di Deporte Endy Croes i su tim kompleto pa un evento espektakular. Djamars ultimo Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata presente na Cas di Cultura na unda cu Maria College Mavo a organisa e Culturele Kunstzinnige Vorming Dag, CKV. E tema di e aña aki ta Bria Hunto, na unda e klasnan un, dos y tres ta pasa nan toets pa CKV eherciendo un bunita baile. Tambe durante e mainta aki e cabesante di Maria College Mavo, Señora Rosenstand, a tuma oportunidad pa duna homenahe na dos docente cu a cumpli 25 y 30 aña den servicio. Prome Minister a expresa cu e mainta aki tawata uno sumamente bunita pa wak e talento cu cada hoben ta eherce. E tipo di toets aki no solamente ta yuda nan pa ta mas sigur di nan mes, sino ta duna nan e forsa pa por logra tur nan metanan den futuro. Djaranson 12 di yüni na Renaissance Convention Center a tuma lugá e Job Fair 2024, un evento organisá pa Aruba Food and Beverage Association ku a konta ku mas di 500 vakatura di mas di 60 kompania di e sektor di food and beverage na Aruba. Esaki ta di tres biaha ku e Job Fair aki ta wòrdu organisá i un biaha mas e tawata eksitoso. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a indica cu e hecho cu e Job Fair 2024 tin participacion di mas di 60 compania y mas di 500 vacatura ta refleha e situacion laboral prospero cu Aruba tin actualmente y e interes di pueblo pa participa na e Job Fair ta grandi. Prome Minister ta gradici tur participante y ta felicita Aruba Food and Beverage Association y tur partner cu a yuda haci e evento aki grandi y exitoso. Te otro siman pa un otro resumen di siman.